Shalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna bimbingen khotbah Minggu tanggal 12 Juni 2022. I ja ogenta ibuat i bas Roma 5 ayat 1 seh 5, banci sioge bas inganta sada persada. Bage pe khotbahta erpalasken Masmur 8 ayat 1 seh 10. Perpulungen ni Tuhan, invokasio si enggo isikapken e me 2 Tesalonika 1 ayat 2. Ibereken Dibata Bapa ras Tuhan Yesus Kristus min lias ate ras kemalemen ate man bandu. Jadi i jenda, Kata Dibata enda ngingetkenca, asum Dibata mereken lias ate ras kemalemen ate, enda, gelahna ngasup min nggeluh si keleng-kelengen bage pe sabar i bas ngalaken erbage-bage kiniseran. Jadi, arah invokasio enda pe isingetken man banta gelahna banci tetap megenggeng, megegeh, amin gia mbue perbeben kiniseran si hadapi kita, tapi erkiteken lias ate i bas Dibata Bapa nari, kita banci jadi kalak si megegeh ras megenggeng. Ogenta Roma 5 ayat 1 seh 5, i jenda i bas ayat 1, Isingetken e me kap kita dibenarkan oleh iman, ertina kita iselamatken erkiteken Yesus nggit reh ku doni enda guna nelamatken kita, janah Yesus reh pe ku doni enda guna nebusi dosa-dosanta manusia. Janah i bas ayat 3 isingetken man banta, erpalasken Roma 5 ayat 3 maka, ermegah ate i bas kiniseran. Jadi, secara doni uga nge kita banci ermegah ate i bas kiniseran, tapi i jenda me isingetken banta, maka i bas perbeben si hadapi kita, keleng ate Tuhan labo pernah nadingken kita. Jadi erkiteken keleng ate Tuhan labo pernah nadingken kita, e maka ngasup nge kita megenggeng i bas ngalaken perbeben e. I bas rehna perbeben e, la bene pengarapenta nandangi Tuhan. Janah i bas rehna perbeben ku tengah-tengah kegeluhenta, kita banci lalap ngejapken keleng ate Tuhan. E maka, adi sigejapken keleng ate Tuhan i tengah-tengah geluhta, enda erbahanca kita ngasup ngelewati kerina persoalen-persoalen si mberat, seh maka lit pengarapen si nteguh nandangi Dibata. Perpulungen ni Tuhan, tambah si e pe isingetken man banta maka Kesah Si Badia si ibere Dibata man banta, e me guna mpegegehi ras nampati kita i bas ngalaken perbeben e. Jadi, i bas ayat 1 enda isingetken man banta, seh ku bas ayat si peempatken, makana, gegeh si ibereken Kesah Si Badia man banta, erbahanca kita megenggeng bage pe ngasup ngelewati masa-masa sulit ntah pe kiniseran bage pe perbeben i tengah-tengah kegeluhenta. Janah i bas ayat 5 isingetken, Dibata enggo ncuru-curuken kekelengenNa ku bas pusuhta. Jadi enda ngatakenca maka Kesah Si Badia tetap erdahin i bas pusuhta alu la erngadi-ngadi. Jadi, adi Kesah Si Badia enda tetap erdahin i bas geluhta la erngadi-ngadi, Otomatis enda mpegegehi kita i bas masa-masa sulit, bage pe i bas masa-masa kiniseran. Seh makana lit pengarapen i bas kita kerna Dibata nampati kegeluhenta enda. Jadi, pengharapenta enda la pengharapen si kosong, tapi pengharapen si pasti. Engkai maka ikataken kami pengharapen si pasti? Erkiteken i bas kerina situasi geluhta, apalagi bas perbeben ras kiniseran, Dibata ngenca ngasup lalap nampati kita i bas kerina situasi kegeluhenta. Penampat si rehna i bas manusia nari enda terbatas, tapi penampat si rehna i bas Dibata nari la pernah terbatas. E maka bengket kita i jenda ku bas khotbahta, Masmur 8 ayat 1 seh 10. Jadi, Judulna jenda e me kap kemulian Dibata dingen keganjangen manusia. Perpulungen ni Tuhan, adi sioge Masmur 8 ayat 1 seh 10, i bas ayat 5 seh 7 ya, enda banci sipernehen makana, lit i jenda, sada penungkunen. Kai kin manusia e maka ingetndu ia? Manusia kap ngenca. Engkai maka ipekena-kenandu ka ia? Jadi, i jenda, sigejapken makana, kita selaku manusia, makana kita enda e me kap, tinepa Dibata si paling mulia. Jadi, aminna gia kita hanya sekedar manusia ngenca, tapi ibahan Dibata kita teruhen asangken Ia ngenca. Jadi enda nggambarken kerna Jesus. Si maksudken jenda manusia e, e me kap teruhen asa kam ngenca nina pemasmur, enda nggambarken kerna Jesus. Kerna Jesus pe, Ia pe merasaken kai si inanami manusia, i tengah-tengah kegeluhen enda bage. Jadi, i jenda siidah makana, manusia si maksudna jenda e me kap nggambarken kerna Jesus i ja i bas Ia kebenaren e sempurna, i bas Jesus kebenaren e sempurna, janah Jesus pe selaku wakil umat manusia, Dibata mereken kekuasaan nandangi Jesus, e me kap, guna memerintah bage pe ngkuasai kerina tinepa Dibata enda. Jadi, i bas ayat 6, i jenda banci kita erlajar i bas ayat 6 enda, maka Masmur njelasken kerna penghargaan si ibereken Dibata man manusia e. Jadi, penghargaan si ibereken Dibata nandangi manusia e, i jenda Masmur negasken maka kita itepa Dibata guna tugas si mulia. Kita itepa Dibata gelahna banci memerintah bage pe mengusahai kerina tinepaNa e me kap isi doni enda. E maka i bas penghargaan si ibereken Dibata man banta, labo guna mujiken dirinta, tapi i bas penghargaan si ibereken Dibata enda, e me guna tetap ngataken bujur man Dibata i bas kerina situasi kegeluhenta. Jadi, Jesus, selama Ia nggeluh i doni pe mbue penderitaan perbeben si nanamina. Maka kita pe selaku pengikut Kristus, pengikut Jesus, amin lit pe perbeben-perbeben si hadapi kita, ola bene pengharapenta, tetap kita megegeh, tetap kita megenggeng, erkiteken Dibata enggo mereken Kesah Si Badia man banta, guna banci mpegegehi kita, i bas ngelewati masa-masa sulit i tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen ni Tuhan, temata jenda e me kap kemulian Tuhan teridah i belang-belang doni. Jadi, kemulian Dibata e teridah lewat tinepaNa. Jadi, arah doni enda ras kerina isina teridah kerna kemulian Tuhan i tengah-tengah doni enda. Jadi, Kemulian Tuhan teridah i belang-belang doni, la saja arah manusia teridah kemulian Tuhan, tapi termasuk pe arah kerina tinepaNa. Makana manusia banci ngenehen uga kerna kuasa Dibata e, uga Dibata njadiken i bas si la lit jadi lit. Bage pe, pemeliharan Dibata e tetap seh rasa genduari, lanai ngenca kita ipelihara Tuhan, tapi seh pe sampe genduari. E maka, erkiteken kita enda e me kap mahluk si mulia, cidahkenlah kemulian Tuhan arah kegeluhenta, arah pengerananta, arah sikapta, bage pe, arah kinitekenta, sicidahken uga kemulian Tuhan e. Makana i bas kerina situasi geluhta Tuhan labo pernah nadingken kita, tapi Dibata tetap mperlengkapi kita i bas ngalaken perbebenta, termasuk mpai ndai si nehen i bas ogenta Roma 5 ayat 1 seh 5 me bage, maka Dibata enggo ncurcurken kekelengenNa ku bas kegeluhenta, otomatis enda pengasup kita guna nehken sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi kita enda hanya manusia biasa, tapi Tuhan ngangkatken kita jadi anakNa, me bage, kita iangkat jadi anakNa, bahkan iberekenNa AnakNa si Tunggal guna nebusi dosa-dosanta. E maka mari dage kerina kita kekelengen ni Tuhan, sijaga tetap kemulian Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Mari dage lalap tetap siperbaharui caranta geluh, gelahna banci tambah warina, tambah si mehulina lalap sicidahken i tengah-tengah kegeluhenta man teman-temanta manusia, bage pe perbahanenta si mehulina lalap banci sibereken nandangi Tuhan. Amin.